pean teile tunnistama , et saades kutse tänasele üritusele , siis ma olin esmalt nii üllatunud kui ka kõhklev , sest no esimene mõte oli , kuidas mina sellisesse nimekirja sobitun . Teiste nimede juures on toredad tiitlid , auväärtust äratavad , lugupeetavad , minu juures häbiväärne endine narkosõltlane . siis ma mõistsin , et ma tegelikult eksin iseenda suhtes stereotüüpsesse mõtlemisse , et inimese teod mõjutavad teda või iseloomustavad teda , mõjutavad kindlasti jah , et iseloomustavad teda igavesti . rõhk on ju sõnal tegelikult endine narkosõltlane . ja ilma selle endise eluta ei saaks ma teha seda tugiisiku tööd ja kogemusnõustaja tööd , mida ma praegu teen . aga no loomulikult on tegemist häbiväärse faktiga ja seda ei ole kunagi lihtne välja öelda . kuigi ma teen seda üpris tihti , käies koolides ja noortekeskustes rääkimas oma lugu . aga tänast teemat arvestades pean ma tegelikult seda veelgi täpsustama . minu puhul ehk olulisem oleks mainida isegi ära , et minu puhul on tegemist endise kurjategijaga . Need ei ole alati sünonüümid , endine narkosõltlane , endine kurjategija . sest sõltuvus oli eelneva kuritegeliku elu tulemus . Need on taas rasked sõnad avalikult välja öelda . aga paradoksaalsel kombel annab see mulle täna teatava eelise teiste ees . kuna minu luukerad on kapist väljas , siis saan mina vabalt mina vormis kõigest rääkida . kuigi Kaido Ole mainis ka siin paari oma minevikupattu ja Jarek samuti , mul on neid pisut rohkem . igal juhul , täna ma arutlen selle üle , miks mina olin vägivaldne . Nagu ma ütlesin , olen viimased 4 aastat olnud koostööpartner narkoennetusalal politseis , viies läbi loenguid ja uskuge või mitte , noh , ma alustan seal alati algusest . alguse all pean ma silmas lapsepõlve . uskuge või mitte , need paralleelid kooliaja ja kuritegeliku maailmaga on märkimisväärsed . nii et minnes tegelikult ajas tagasi ja mõeldes oma elu peale , kust nagu vilt hakkas minema , jõudsin ma selleni , et tegelikult juba kooliajas , nii nagu siin täna juba korduvalt on tegelikult kõlanud . ja tegelikult see koolikiusamise mudel on täpselt sama , mis kuritegelikus maailmas . see on nagu vähendatud kujul lihtsalt . on liider , on hierarhia , on mingisugune seltskond , kes koondub selle liidri ümber , kes sageli ei jagagi tegelikult neid väärtusi . ja siis nad elavad justkui reeglitest kõrgemal , teevad , mis tahavad , terroriseerivad teisi . ja see on hästi-hästi sarnane . aga tulles nüüd alguse juurde , siis alguses ma ju vägivaldne polnud , keegi ei ole . see nii-öelda õpitakse juurde , nagu sõltuvused . keegi ei sünni sõltlasena , no üldjuhul , kui just mitte narkomaani laps . sõltuvus õpitakse juurde , samamoodi vägivaldsus  noh , ma arvan , et me sünnime siia ellu teatava paketiga , ehk et meil on kalduvus , soodumus , eeldus mingisuguseks asjaks või mingiks käitumiseks . mõni on impulsiivsem , mõni on rahulikum iseenesest juba , mõnel on kurjus lihtsalt omasem . ja otsitakse kurjuse geeni . aga ma arvan , et seda ei ole olemas , ei ole sellist lihtsat vastust  oleks muidugi suurepärane , aga ma ei usu , et on , sest mina olin täiesti tavaline laps . küll impulsiivne ja selline noh , püsimatu , kuid siiski heasüdamlik ja empaatiline . ma ei sallinud kiusamist ja astusin selle vastu välja . ja ma usun , et mitte keegi ei arvanud mitte kunagi , et ma kunagi süütuid inimesi hakkan peksma ja lõpetan vanglas . kuid paraku just nii läks  olgu öeldud , et ma palju aastaid seda enam ei tee ja olen ilma igasuguse geeniravita terveks saanud . aga selleks pidin kahjuks läbi käima karmi tee . mitte ainult iseenda jaoks , vaid ka teiste inimeste jaoks . ja ma ei pea siin silmas ainult otseselt kuriteo ohvreid , vaid ka perekonda , kes tänu minule on pidanud taluma häbi , valu . ma pole oma pereliikmete omast lihtsalt kätt tõstnud , noh , kraaklemised vendadega välja arvata muidugi . aga vägivald pole ainult füüsiline , nagu siin täna on juba kõlanud . ma võtan vett , ma siin
valasin omale enne klaasi valmis kohvi pausi ajal . keegi ei ära seal . see on läinud . ja ma tegelikult ei suuda ette kujutada , millist valu ma põhjustasin oma emale , kui ma teda valimatute sõnadega lihtsalt sõimasin . ja ometi pole ta kunagi minu kõrvalt lahkunud . see on see müstiline ema armastus . isegi mõlemad korrad vanglas olles . ta ei läinud mu kõrvalt ära ja piinlikkustunnet maha surudes tuli mind vaatama . aga nüüd siis küsimus , kuidas sai lapsest , kes lilledega rääkis , mida ma tegin , neile pai tegi ja kiusamist ei sallinud , inimene , kes sõimab teisi valimatult , kiusab koolis teisi ja peksab tänaval inimesi . mis tegi minust vägivaldse inimese ? viimase vangistusaja 8 aastat tagasi , kui mu elu lõpuks ka muutus tuli , hakkasin siis selle üle mõtlema ja meenutasin lapsepõlve , seda , milline ma olin ja kõiki neid lilledega rääkimisi ja kõike ja üritasin aru saada , kuidas ma sain muutuda kellekski selliseks , kelleks ma kunagi saada ei tahtnud . ma teadlikult ei tahtnud selliseks inimeseks saada ja ometi sain . ja usute või mitte , ma arvan , et välja mõtlesin . ma ei saa seda siin nii põhjalikult muidugi käsitleda , 20 minuti sisse see ei mahu . aga ma üritan anda sellise kiire ülevaatliku pildi , mis noh , suuresti parafraseeriksin eelnevat juttu ka . aga need lood ongi hästi sarnased , mustreid on hästi palju , et mina räägin siis lihtsalt natukene teisest perspektiivist . minu arengut kurjategijaks iseloomustab hulk märksõnu ja mõnedel ma peatun , on mingisugused märksõnad , mis minu puhul eriti hästi välja tulevad , mis mängisid olulist rolli . esmalt tooksin välja tähelepanuvajadus , tunnustusvajadus ja kuuluvustunne , iseenesest normaalsed asjad , mida taotleda , täiesti normaalsed asjad . aga probleemiks muutuvad need siis , kui hakkad neid rahuldama ebanormaalselt , otsima valedest kohtadest seda rahuldust . ja mina olin äärmiselt tähelepanu näljas , ma lihtsalt jannusin selle järele . ja ühe koolis ma avastasin , et kõige lihtsam viis on reegleid rikkuda ja niimoodi silma paista ja ma saan oma tähelepanu . kuid noh , need piirid on väga kerged nihkuma . iga järgmine kord oled sa julgem ja valmis juba sammu kaugemale astuma . ja tegelikult see põhimõte kehtib ju üldse elus laiemalt , igal pool . olgu see uude töökohta minek , uude kooli minek , ma ei tea , esinemine , kuriteo sooritamine või narkootikumide tarvitamine . iga esimene kord on raske . või noh , nii-öelda raskem , sa pead nii-öelda rohkem pingutama , sest tegemist on sulle tundmatu asjaga . on hirm , sul puudub kogemus , aga järgmine kord on sul kogemus olemas , see pole sul enam võõras . ma räägin noortele ikka oma ennetustes , et ega üks triip ja paar süsti sind veel narkomaaniks teegi . aga miks hoiduda sellest esimesestki korrast , on just nimelt see , et see annab sulle valmisoleku järgmiseks korraks . sul on kogemus olemas ja nüüd sa oskad seda igatseda . varem oli see lihtsalt uudishimu . nüüd on igatsus ja need on väga erinevad asjad . ja täpselt samamoodi peale iga esimest kuritegu  tänast teemat arvestades kas või näiteks perevägivalda , avatud tee järgmisele korrale , kuna piir on ületatud ja kogemus on olemas ja miski , mis pole varem olnud osa sinust , on selleks ühtäkki saanud . sa ei pruugi uskuda või teadagi , et see võib olla noh , osa sinust või tähendab , sa ei suuda endast uskuda , et sa võiksid kunagi midagi sellist teha . ja kui see on juhtunud , siis sa ei saa seda enam eitada , see on osa sinust . ja nii muutusin ka mina üha julgemaks , astusin kaugemale piiridest üle . ja hakkasin otsima seda kõike mujalt . üheks oluliseks märksõnaks minu puhul oli veel võimuiha , mis kuuluvustundega koos andis hirmsa tulemuse . nagu ikka koolides on , oli ka meie koolis oma teatav selline kiusajate seltskond nagu eliit või noh , seda muidugi nii ei tohiks näha , aga mina nägin ja kõik imetlesid neid kardeti , nad tegid , mis nad tahtsid  kardeti ja noh , ma justkui nagu võrdsustasin selle austamisega , et austatakse . mina isiklikult kartsin neid hirmsasti , ma mäletan , kuidas ma kartsin minna läbi koridorist , kus olid ainult nemad .
sest mina elasin väga raskelt üle igasugust vägivalda, nii füüsilist kui vaimselt. Ja samas ma imetlesin neid. Ma imetlesin seda, kuidas nad kõigest üles võitsid, nad tegid, mis tahtsid. Ja ma kadestasin neid. Ma tahtsin samasugune olla. Tahtsin seda võimu. Mind paevas kõva mehe imago. Olgugi, sisimust ma seda polnud. Võib-olla sellepärast siis paevasti. Igal juhul õige pea muidugi ma sain nendega tuttavaks. Ja kuigi minu sisemised väärtused ei pidanud kiusamist õigeks, ei astunud ma varsti ka enam vahele ja passiivselt elasin sellele kaasa, ehk siis naegsin selle peale ja õige pea harjub sellega ära. Inimene harjub kõigega. Heas sellega me harjume, halbadega me harjume ära, headast asjadest me tüdime. Ja paraku on nii, et ka nende halbade asjadega kiusamist nähes, kui alguses mul oli valus, mul oli kahju, siis varsti oli ükskõik. Naersid kohuse tundest kaasas, sellepärast, et tahad ju olla selles seltskonnas ja kui ma olen siin, siis oled koos huntidega, siis hulud koos huntidega. Aga sealt läheb asi edasi. Varsti maksin seda ise tegema. Ja kadus igasugune kaastunne. Ja teate nüüd tagant järele täiskasvanu, ma olen mõelnud, kuidas ma sain seda teha, kui ma varem läksin vahele. Ja ma olen jõudnud tõdemuseni, et üheks väga oluliseks põhjuseks oli tegelikult hirm. Hirm saada ise kiusatud. See oli nagu turvalahendus, et kui mina sellesse punti kuulun, olen nendega, siis omasid või puudutada. Ja tegelikult see töötas ka. Aga kas see oli õige? Ei olnud, loomulikult ei olnud. Tõeliselt kõvad mehel on need, mis käituvad õigesti. Aga siin said kokku tähelepanu võimuviha ja kuuluvustunne, mis koos olid võtnud väga haiglase kuju. Ehk et minu jaoks olulisemaks sai tähelepanu ja üleolek, mida kurja tehes tundsin, kui kaastunne ohvri suhtes. Ma õppisin kaastunnet maha suruma. Vägivaldsust on võimalik treenida. Ja suur hüpe toimus teismeeas keskkoolis, kus teod liikusid kooliseinte vahelt välja täiskasvanute maailma. Ja kuna selline kõva mehe mentaliteet oli juba koolis valitud, siis leidsin end imetsemas kurjategijaid, sest nemad olid ka kõvad mehed nii väga. Tegid, mis tahtsid, elasid seadustest kõrgemal ja olid justki erilised. Ja ma tahtsin ka olla eriline. Ja siin toon esile vaata, et kõige olulisemad märksõnad, mis on siin täna juba korduvalt kõlanud. Eeskujud ja autoriteedid. Tekisid uued sõbrad ja tuttavad, kes jagasid sama maailma vaadelt. Ning kellest paljud ise kinni olid istunud. Ja usute või mitte, nendest inimestest saidki minu suured eeskujud. Ma võisin tundide kaupa kuulata neid vangla ja peti lugusid. Kui kõvad mehed nad on, kui värdjad on mendid ja sõnaga see vastandumine, et see on nagu teatav subkultuur, võib öelda, kuritegeliku maailma kohta. Ja sobitus sinna, siin võetakse vastu, sa kopeerid seda kõike, võtad omaks ja varsti sa tunnedki, et neid ongi värdjad ja hakkati selle järgi elama. Kuigi sa võid saada ju aru alguses, et see on täielik jama. Aga ma ei pannud selle tähele. Märkamatult ma hakkasin järjest muutuma rohkem ja rohkem. Ja nagu siin tegelikult sai mainitud, et see teisme iga on see iga, kus inimese isiksus kujunub hästi tugevalt välja. Ja mina hakkasin kujunema sinna suunas. Kool jäi paariks aastaks pooleli, ööd veetsin baarides, juues ja kakeldes. Ja nagu ütlesin, inimene harjub kõigega. Võtsin kiiresti omaks need päti elu reeglid ja kuritegevusest sai argitegevus. Ma pean tunnistama, et ma ei pannud tähele sellest kiiret arengut. Lihtsalt kaklustes said peagi sihipärased röövimised oma kasvu eesmärgil muu hulgas, mille üks vältimatu osa oli alati vägivald ehk ohvri peksmine. Normiks sai see, et peksame läbi isegi kui, põhimõtteliselt see oli sageli ainus põhjus, isegi mitte oma kasvu. Ja mul on seda väga valus ja häbi tunnistada, aga aususe mõttes ma ütlen selle välja. Mulle meeldis seda teha. Ma nautisin seda üleolekut, seda võitu, seda põnemust, adrenaliini. Ja loomulikult oli üheks käivitajaks alkohol ja nii-öelda kamba vai ühise ürituse tunne ja hilisem kelkimine ja kõik muu, mis sinna juurde käib. Ja ma mõtlen, et minu selle arengu juures
taandarengu juures, siis võiks öelda, üks väga suureks probleemiks oli see, et see sai nõnda kaua kesta. Et me ei jäänud otseselt vahele, meil oli kogu aeg napid pääsemisi, kogu aeg oli politseinest ära jooksmist ja saime trahve ja nii edasi, aga sa sai piisavalt kaua kesta, nii et me juhutusime sellesse, me võtsime selle kõik omaks ja nii tekkis ka karistamatuse tunne ja tegelikult ka tunne, et me ei teegi midagi nii väga hullu. Me ei saanud aru, et need asjad on tegelikult ammu vanglat väärt, rääkimata kaastundest ja sellest, mida me nüüd ohvritele põhjustame. Kui kõigest hoolimata oli minus omamoodi nagu kaks inimest, konflikt sisemine. Sisemine inimene, kes tegelikult mõistis sisimas, et see on vale lapsepõlve väärtustega, see lapsepõlve väärtustega inimene. Ja väline, kes püüdis näida kellegi teisena selleks, et kuhugi kuuluda, selleks tegi kurja. Kõige inimese süda võib paakuda. Kui lugu võib olla ka vastupidi. Väline inimene võib avalikkuse ees olla viisakasse paosoitud, aga sisemine inimene on täis vägivalde ja egoismi. Võiks küsida kumbu nullem, kas see, kes sisimas mõistab ja tunnistab, et see, mis ta teeb, on vale, kui ta teeb seda rumalatel motiividel siiski, või see, kes sisimas ongi kuri, kui ta ei tee seda lihtsalt sellepärast, et ta teab, et ta peab siis karistatud olla, et vahel jäämis hirmu jääb teda ainult tagasi. No aga see ongi vahet, aga üks on selline, mõlemad on silmakirjalikud. Võib öelda, et ma kandsin suure osa elust maski ja ma arvan, et paljud inimesed teevad seda. Ja vahel ei saada sellest isegi aru või kui saadakse, siis ei suudeta seda maski näha võtta, sest see tähendaks liiga suurt enese muutust või paljastamist. Minu puhul tähendas see vanale elul täieliku selja keeramist. Sisuliselt loobumist kõigest senisest. Seni tuttavast ja sukeldumist tunnetusse ja ma võin kinnitada, et lihtne see ei olnud. Paljud tuli alles õppima hakata ja palju kurja oligi mulle omaseks saanud. Ma olin seda ju palju aastat teinud, pool elu tegelikult. Aga nüüd uute väärtushinnangute järgi ma hakkasin teadlikult õigesti käituma, hoopis vastupidiselt. Näiteks konfliktsed olukorrad. Kui varem olin harjunud käituma ühtviisi, siis nüüd ma hakkasin nimed käituma teistpidi, sest nii on õige. Ja niimoodi ma kirjutasin tegelikult ise ennast taas üle ja siiani kirjutan igapäevaselt. Ja peale kuritegelikust elust võttis loobumist võttis aastaid enne, kui ma hakkasin end ise ka tundma normaalse ühiskonna liikmena. Kui rääkides veel maskidest, siis vanglas nägin neid palju. Et seda võib olla isegi natuke kummaline kuulda, aga vanglas sa näed inimest ja sa tegelikult võid öelda, et tal on hea süda, et ta on siia ära eksinud, et ta on siia kuritegeliku maailma ära eksinud. Seal on sellised inimesed ja see on veidel. Samas paned kõrvale teised inimesed ja sa näed, et ta lausa õhkab kurjust. Ja ometi ma usun, et kõik inimesed on võimelised muutuma, ka need kurjust õhkavad. Sest ka nemad on selle kuskilt juurde õppinud, kas siis sündinud sellises perekonda, kus on kodule keel, vägivalla keel, mis iganes, või käitub lihtsalt rumalusest, vanabi nagu mina. Ja on mingi stereotüüpne mõte, et kurje teevad vaid kurjategijad, et see on just kui ametiga kaasas käiv omadus. Kurjus võib välja lüüa väga ootamatutes kohtades, ootamatutes inimestes, eks vist öelda. Ma Süüria sõja alates märkasin sellist asja, et need inimesed, kes tulid tänavatele välja tapma üksteist, olid tegelikult täiesti tavalised inimesed. Muusika õpetajad, lasteaia kasvatajad, elektrikud, mida igames. Lihtsalt kontrolli, reeglite kadudes tuli välja see loom, mida siin ka täna mainiti. Tuli välja see keegi teine, kes nendes oli, kes neid tegelikult ei ise loomustanud. Ja 90-ndail tegelikult me nägime seda ise tegi. Ja tasub mõeldagi sellele, et vägivalla kuritegudest karistust kandvad inimesed ei pruugi enam ja nad ei ole vägivallased kõigi vastu. Oma perekonna vastu võivad nad olla väga hoolivad. Lausa nii hoolivad, et see töötab tegelikult vastu pidi. Isa, kes oma lapse eest makstumis maksab alati, seisab isegi siis, kui laps süüdi on, saadab tegelikult lapsele sellega sõnumi, et sul ongi alati õigus ja sellest lapsest võib tulla järgmine vägivaldne inimene.
Nii, mu aeg on läbi, aga ma võtan selle kokku veel paari mõttega kiiresti. Ma lugesin hiljuti Päevalehest Piret Järvise artiklit eestlaste kuri olemisest ja ma olen väga palju ka seal nõus, mida ta ütleb. Ta toob välja just nimelt selle, mida siin on täna ka mainitud. Selle kurjuse, mis lokkab sotsiaalmeedias ja kommentaariumites. Tavalised inimesed, sageli pereinimesed, valavad oma viha välja lihtsalt valimatult teiste inimeste peale. Tegelikult nende postitused, nende väljendusviis nõretab vägivallast, olgu peale verbaalsest. Aga tegelikult on see vägivald. Ja kui seda teeb autoriteetne inimene, siis mida teeb laps? Ta õpib. Ja minul olid just nimelt sellised autoriteedid. Või võtkem kas või ropendamine, mis tänases Eestis on niivõrd normaalne. Mina ei ole nõus, et see on normaalne, aga minu mõelest on väga viidakas mõte see, et lastel on keelatud ropendada. Täiskasvanud inimesed just kui võivad seda teha. No, mis mõttes võivad? Kas see on kuidagi vilusam täiskasvanud inimese suus? Ei ole ju, roppus on roppus. Miks me siis teeme seda ise, aga lastel keelame? Ja ma mäletan, kuidas ma lapsepõlves, mul ei mahtunud pähe, miks ma saan karistada, kui ma vannun. Kuna täiskasvanud inimesed minu ümber kogu aeg vannuvad. Ja sellest sai siis teatavas mõttes nagu mingisugune täiskasvanud privileeg, mille poole püüelda, et millal ma saan nii vanaks, et ma võin ka niimoodi rääkida. Samas see on ebatsensuurne lapse suus ja ebatsensuurne täiskasvanu suus. Olgem siis koduses täpselt samasugused nagu avalikuses. Ja tulles siis minu ettekande pealkirja juurde, mis muudab inimese vägivaldseks. Kardan, et ühest universaalset vastust ei olegi, et selleks võib olla pahatahtlikus, omakasu, rumalus, aga ka lihtsalt teadmatus, kuidas on õige. Põhjus on palju ja lood on erinevad, aga on üks oluline asi, mida me kõik selle vähendamiseks teha saame. See on hea eeskuju andmine, ka väikistes asjades. Ma nüüd kordan jälle sõnum, aga mul on enda nii kirjutatud ka. Esindagem nii avalikuses kui eraelus samu väärtusi. Ja lõpetuseks, kuidas toimub siis see minu muutumine? Vaja oli väärtussüsteemi muutus, tõelist arusaamist õigest ja valet, õiget autoriteeti. Ja kuna minu varasemad autoriteedid olid liiga madalad, siis valisin 8 aastat tagasi kõige kõrgema. Suure tähega üks sõna kõige kõrgem. Minus sai kristlane. Aitäh!